usiɣ-d ar ɣur-k, nekk i yeɛyan, nekk i ifeclen, teswiɛt-agi, bɣiɣ ad d-aseɣ ɣur-k i yi-tbeddleḍ, xaṭer umneɣ kečč d Ṛebbi i yettbeddilen, umneɣ i yi-tbeddleḍ i wakken ad semḥeɣ, u ad semḥeɣ i wid i yi-qehren, ad barkeɣ wid i yi-ttneɛalen. Lehna d telwit ɣef wulawen n wid ɛzizen ɣer Sidi Ṛebbi i yellan d baba-twen. Tadwilt-nwen d ayla-nwen, Ṛebbi d ayla n medden, d ayla-nwen daɣen, d ayla n txelqit akken ma tella. Sidi Ṛebbi d leḥmala-ines, d ṛṛeḥma-ines, iḥemmel-aneɣ u iḥemmel-iken, u yezzi tamuɣli-s ar ɣer-neɣ. Sidi Ṛebbi, nebɣa ad neḥmed isem-ik imi kečč i d Ṛebbi-nneɣ, nebɣa ad t-nbarek, nebɣa ad tbarkeḍ lewqat-agi, u ad tbarkeḍ daɣen i wid i ɣ-d-ittwalin s yisem-ik ɛzizen. Burek-aɣ-ten, ldi allaɣ-nneɣ, nefhem tira, u ad nekcem di lebɣi-inek, s yisem-ik imqeddes, Yasuɛ Lmasiḥ, nettẓalla. Amin. Ad nkemmel deg wawal n Sidi Ṛebbi, yenna-yak, anzet, taṣeddart, Yeɛqub 4:7 iqqar-ak, anzet i Sidi Ṛebbi, ṣebret-as i cciṭan, ad yuɣal, ad yerwel fell-awen. Ṛebbi deg wanuz-nneɣ, imi as-nanez, daɣen di tedwilt-agi d-nkemmel, deg wanuz-nneɣ toujours, anuz-nneɣ acu aɣ-yessiweḍ, am akken yeqqar wawal n Sidi Ṛebbi, ttanzeɣ-as i Sidi Ṛebbi daɣen ad anzeɣ i lḥekkam n tmurt-inu. Tebɣiḍ ad d-tiniḍ deg wawal n Sidi Ṛebbi yeqqar-ak di tabrat i Ṛumaniyen, aseddar tis 13 yeqqar-ak, yenna-yak, ad tanez yal tarwiḥt zdat n lḥekkam n tmurt-agi, neɣ n tmurt-inek. Axaṭer ulac tagelda, neɣ ulac akkagi leḥkam i yellan mebɣir Sidi Ṛebbi. Ayen akk i yellan n tgeldiwin-agi neɣ leḥkam-agi, Sidi Ṛebbi i t-id-isbedden. S tidet aṭas imeslayen neɣ aṭas akkagi ak-yeqqaren nekni ur nettamen ara s lecɣal-agi, neɣ nekni ayagi, ala. Yebɣa akka ad d-yini awal Ṛebbi yesselmad-aneɣ i wakken ad d-yini uqbel ad d-kesleɣ aqeclaw deg yiwen, ad d-kesleɣ lmaderya i yellan di tiṭ-iw. Awal Ṛebbi yesselmad-aneɣ, yenna-yak Sidi Ṛebbi, anzet i lḥekkam n tmurt-agi, anzet i wid i d-isbedd Sidi Ṛebbi. Kečč deg wul-ik a gma neɣ deg wul-im a weltma, akka i d-yeqqar wawal n Sidi Ṛebbi, anez-as i wawal n Sidi Ṛebbi. Xaṭer ma d-iniɣ ad anzeɣ i Sidi Ṛebbi, ad ṣebreɣ i cciṭan, ad yuɣal ad yerwel fell-i. Ad anzeɣ, ma d-iniɣ i lḥekkam, ad unzeɣ-as i Sidi Ṛebbi s timmad-is. Deg wanuz-agi, d acu ara d-nemmekti? Nettaf-d iman-nneɣ d lqanun, neɣ d wayen yellan, neɣ ma ad naf d les impôts, neɣ ur nettxelliṣ ara, neɣ d wayen nniḍen, neɣ ma d ineḥkamen daɣen ur xeddmen ara axeddim-is, mačči d ccɣel-nneɣ nekni, mi ccɣel-nneɣ yettunefka-yaɣ-d, neɣ yettunefka-yak-d a gma, tettunefka-yam-d a weltma, i wakken kemmi ad tqadreḍ les autorités. Fkiɣ-d aṭas imedyaten akka ara d-naf daxel, ma nmuqel ɣer wawal n Sidi Ṛebbi d acu i ɣ-d-isselmad. Ma yella unzeɣ, i yeqqar wawal-is, unzeɣ i les autorités, unzeɣ-as i Sidi Ṛebbi, neɣ xaṭer d Ṛebbi i t-id-isbedden. D ṣṣeḥ, qqar-d asteqsi-agi acuɣer. Mais yella des fois amdan ixeddem lebɣi-ines. Mais kečči, xdem lebɣi n Sidi Ṛebbi. Ur ttmuqul ara akka i d-nniɣ, ad muqleɣ d acu i d-qqaren wiyaḍ, mais ad muqleɣ nekk d acu ara xedmeɣ. I nekk ttqadareɣ Sidi Ṛebbi neɣ ur ttqadareɣ ara? I nekk ttqadareɣ les autorités-agi neɣ ur ttqadareɣ ara? Di Ṛebbi daɣen-nni. Mačči di lebɣi-inu. Di Ṛebbi ara ten-qadreɣ. Ad qadreɣ xaṭer nutni yessexdam-iten, nutni yeqqar Sidi Ṛebbi, nutni d ixeddamen n Sidi Ṛebbi, i wayen yelhan, i wakken-nni ass uzekka ad s-fken lemḥasba. Bɣiɣ ad d-iniɣ, kečči, ma yella tqudreḍ les autorités neɣ ma tqudreḍ ara lḥekkam n tmurt-nneɣ, d kečči ara yuḥasben. Daɣen, win akken i d-isbedd Sidi Ṛebbi ɣef ddemma-nneɣ, ad iɛass fell-aneɣ, ad aɣ-yuɣal lmendad, daɣen ad ittuḥaseb ɣef wayen i s-d-ifka Sidi Ṛebbi. Ṛebbi deg wannuz-nneɣ, ma yunzeɣ-as i wawal Sidi Ṛebbi, ad anzeɣ daɣen-nni. I wacu? I widak i d-isbedd Sidi Ṛebbi di tmurt-agi. Qader-iten akken yebɣu yili. Ili-k d win ay yettanzen. D ṣṣeḥ ad d-tiniḍ ad txedmeḍ des réclamations, neɣ ad tcektiḍ ɣef lḥeqq-ik, d ṣṣeḥ, mačči d, sɛu, mi xdem-it deg wayen ilaqen. Mi yessawel Sidi Ṛebbi daɣen i nekni tudert-nneɣ, aṭas n leqwanen i yellan, labud ad ten-nqader. D ayen ad d-nettaf di tudert-nneɣ, aṭas akkagi di tmurt-nneɣ, nettaf-d belli acḥal i yellan les accidents n ubrid, n ṭunubilat d acu xeddment. Acuɣer? Axaṭer nerẓa lqanun-nni. Lqanun, ad nuɣal am lqanun n ccariɛa n Sidi Ṛebbi, yefka-t-id ɣef ddemma-nneɣ. Ma am lqanun di tmurt-nneɣ yettunefka-d, llan kra leqwanen, neɣ le code n ubrid yettunefka-d, lqanun-agi n ubrid yettunefka-d i nnfeɛ-nneɣ. Ma yenna-yak le code, ma yenna-yak lqanun-agi n ubrid err la ceinture-nni de sécurité, neɣ yenna-yak err taḥzamt-nni, i wakken ad tḥarbeḍ ɣef yiman-ik, ɣef yiman-ik ad tḥarbeḍ. Mais di lqanun ma yella d-iniɣ nekki ad t-rẓeɣ, ini-k ur ttɛeddi ara 80, nekki ad ɛeddiɣ 80. Ur ttɛeddi ara 50, nekki ad ɛeddiɣ 50. Ṛebbi ad k-d-issawel neɣ ad d-issawel i wakken ad nqader lqanun di tmurt-agi. Aṭas i ixeddmen akkagi les accidents deg ubrid, acuɣer? Axaṭer même di tmurt-nneɣ, ayen xedmen akk les études qqaren-ak l'excès de vitesse. Lemɣawla-agi n ṭunubilat i yettɣawalen. Acḥal d tikkelt yiwen ad ixdem, ad iqader, ad d-ḥkun acḥal d tikkelt yiwen iquder lqanun, yiwen ad t-yerẓ, dɣa yenɣa tarwiḥt. Ḥader iman-ik a gma. Ur s-qqar ara deg ubrid ad teslɛibeḍ. Ur s-qqar ara deg ubrid nekk ad xeddmeɣ ayagi. Ur yi-tewqiɛ ara. Ma waliɣ la police ad rreɣ la ceinture, mi tɛedda la police ad tt-kkseɣ. Ma tili la police axaṭer ttaggadeɣ la police axaṭer s tkaskiṭ-ines, neɣ mačči ixemmem procès, mačči netta ttqadareɣ akk, en réalité. Yeɛni deg ixemmimen-iw neɣ di tudert-iw, xeddmeɣ akken axaṭer ugadeɣ ad yi-xedmen procès, d aya. Mi Ṛebbi i k-d-issawal, xdem-itt. Xdem-itt, qader lqanun n tmurt-ik. Mi yili-k axaṭer, mi yella tqudder lqanun n tmurt-ik, tqudreḍ Sidi Ṛebbi s timmad-is. Axaṭer dinna daɣen ad d-uɣal ma d awal-nni. Unzeɣ-as i wawal n Sidi Ṛebbi. Unzeɣ ddaw leɛnaya n wawal n Ṛebbi i yellan d awal n tudert. Ma yella quddreɣ ayenni, d lemḥarba daɣen akka i d-nniɣ, d lemḥarba ɣef tudert-nneɣ akken ma tella. Axaṭer ma yella avéhicule-inek neɣ ṭanubil-inek akka tleḥḥu, ad tleḥḥuḍ la vitesse, neɣ s la vitesse bu 90 akkagi, s 120, neɣ ad ternuḍ kter, ur tezmireḍ ad tkunṭruliḍ akken tebɣiḍ. Ma tili lḥaǧa, ur teẓriḍ acu ay yeḍrun ar zdat. Mi ruḥ s ttawil-inek, ili-k d win yettḥadaren. Ur ttɣawal ara. Acḥal d tikkelt ad neqqar, ɣran akk, a lukan yufi wagi, a lukan ufiɣ ad xemmeɣ wagi, mi zwir deg iman-ik. Qɛed iman-ik. Ama ma akka Ṛebbi ɣ-d-yessawal daɣen i wakken-nni, ama d ayen yellan d les impôts, ad ten-nettxelliṣ, axaṭer Sidi Ṛebbi yessawal-aɣ-d i wakken-nni, allen seg widak ay iqadren lḥekkam-nneɣ, ad nettxelliṣ les impôts, axaṭer ma yella nuker les impôts, d Ṛebbi s timmad-is i nuker. Xaṭer tzemreḍ ad yi-d-tiniḍ nekki, trisiti, neɣ lgaz, neɣ ama d aman, ad tafeḍ kra n yemdanen ad k-yini nekki mačči d Ṛebbi i ukreɣ, normal, d lḥeqq-iw di tmurt-agi, ilaq. Mais quand même daɣen ad k-d-iniɣ, zdat Ṛebbi, tettakreḍ. Axaṭer akk ad k-teṭṭef, ad k-ṭṭfen les responsables neɣ imḍebbren n ccɣel-nni, acu ad txellṣeḍ apṛusi. S tidet ad d-tiniḍ d ṣṣeḥ, mais neẓra belli d tukerḍa. Mi ur ttmuqul ara, ur yi-d-qqar ara belli wiyaḍ xeddmen ayagi, muqel ar yiman-ik, zwir deg yiman-ik. Zwir deg yiman-ik, wakken ad tqadreḍ lqanun n tmurt-ik, ur ttaker ara. Tukreḍ aman. Lqanun ak-iqqar ur ilaq ara ad takreḍ, kečč tettakreḍ-ten. Tettekkseḍ ad d-tiniḍ d ayla-w, d Ṛebbi i ten-id-yefkan, s tidet d Ṛebbi i ten-id-yefkan, mi yefka-d imḍebbren fell-aneɣ, ilaq ad ten-nqader. D nekkni ad d-izwiren, nekkni ay iqeɛden tamurt-nneɣ. Tebɣiḍ ad tqeɛɛed tmurt-agi, a gma, qeɛɛed-itt kečč, zwir deg yiman-ik. Tebɣiḍ i wakken aṭas n leḥwayeǧ ad beddlent, theddreḍ akk imsan, azdayr ad d-tafeḍ, ad s-tiniḍ amek ma ça va, bien, yelha. A lukan nufi ad xedmen ayagi, zwir kečč. Walaɣ lemḍerra-agi nekk ay zwir, ur xeddmen ara akk lɣaci, nekk ad xedmeɣ. Awi-d n tmesxir, nu xaṭi, nekki d kečč ma nezwar, ad naf kulci ad yettwaqɛed. Ttḍeqqiren akk deg ubrid. Ad tafeḍ ttḍeqqiren tiqerɛatin n lbira deg ubrid, ad tafeḍ win yeqqaren yečča daxel n ṭunubil-is ad iḍeqqer la poubelle akk deg ubrid. Ṛebbi ad ɣ-iḥaseb. Xaṭer lqaɛa-agi yefka-yaɣ-tt-id, d netta i ɣ-tt-id-yefkan, d axxam-nneɣ d lqaɛa-agi. D axxam-nneɣ amecṭuḥ tmurt-agi, Lezzayer. Lezzayer d tamurt-nneɣ, d nekkni i iɛassen fell-as. Ma yella tamurt-iw, nekk ur ɛusseɣ ara fell-as. Ma yella nekk i zeggireɣ-d ad ttḍeqqireɣ, ssemsaxeɣ iman-iw. Axaṭer ass uzekka, anwa i ssemsxeɣ? Ssemsxeɣ iman-iw. Anwa i sxeṣreɣ? Sxeṣreɣ iman-iw. Anwa i ḍurreɣ? Ḍurreɣ iman-iw. Axaṭer ass uzekka, ma d-ḍrun les conséquences, neɣ ma d-ḍrun lfakya n wayen n usexṣer-nni, ad nendem. A Sidna, iwakken yufan. Aṭas ma nniḍ d Ṛebbi, ad k-yini tḍeqqreḍ lecɣal-agi, ur ilaq ara. Fkiɣ-ak-tt-id d tazedgant, uɣal-as lmendad. Ṛebbi yessawal-d daɣen, yeqqar-ak wawal n Sidi Ṛebbi, daɣen même imḍebbren, neɣ yeqqar-ak wawal n Sidi Ṛebbi, ad t-id-nwali. Yenna-yas, fkan-as asteqsi i Yeḥya aɣeṭṭas, acu i sen-yerra? Yenna-yas, kunwi iɛsekriyen, qennɛet s lexlaṣ-nwen, ur ttaṭṭafet ara tijɛal. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ kečč a gma, i k-d-yekseb-d Ṛebbi, ilaq ad teḥṣuḍ s wayagi kečč i ixeddmen d apulisi, neɣ kečč i ixeddmen akkagi, ttawil-agi, i wakken lemḥarba ɣef ddemma n ugdud, Ṛebbi ad k-iḥaseb ma yella tettaṭṭafeḍ rrecwa. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ d Ṛebbi i k-isbedden. Ṛebbi isbedd-ik i wakken ad tɛasseḍ. Axaṭer yal yiwen deg uxeddim-is, isbedd-it ɣef ixeddimen-ines. Ass uzekka, ad nḥaseb ɣef ixeddimen-nni. Ad nḥaseb zdat Ṛebbi, mačči zdat yemdanen kan. Mi zdat Ṛebbi daɣen-nni. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ, Ṛebbi ad ak-d-iqqar di tudert-inek, i wakken ad teṭṭfeḍ, i wakken daɣen kečč ur tettaṭṭafeḍ ara tijɛal. I wakken ad txemmeḍ s lqanun, u tiliḍ d lbaraka. Axaṭer s tidet, am aceɛbi ur yettmuddu, l'essentiel, ad yi-d-terreḍ lpirmi-inu, ad k-xellṣeɣ. Xaṭi, ur qebbel ara. Ur d-ttarra ara lpirmi-inek. Beddel tudert-ik bac ur tettaweḍ ara wannect-agi. Beddel tikli-inek bac ur tettaweḍ ara ar wayagi. Ad nbeddel tudert-nneɣ, ur nettḍeqqir ara di berra, ur nqadder lqanun di tmurt-nneɣ. Waṭas n tɣawsiwin kečč ad t-id-temmektiḍ tura, u Ṛebbi ad k-id-ismekti deg wul-ik ɣef ddemma n tmurt-agi. Ad nḥader axxam-agi amecṭuḥ n Lezzayer. Ad nkumasi si tudert-nneɣ, seg wulawen-nneɣ, i wakken d nekkni s timmad-nneɣ ur nettḍeqqir ara rrewsex. Akka d yiwen uqrur nnan-as, ini-as ccix-is, ad ɣ-d-txedmeḍ akkagi ɣef ṭṭabiɛa, amek i ilaq ad nexdem, ur ilaq ad nettḍeqqir lewsex, irkelli, amek i yexdem. Dɣa yura-yas-id, ini-as, nekki, imi ara ffɣeɣ ɣer berra, ad dduɣ akked baba ad ḥewseɣ, dɣa ad neṭṭef la poubelle, ad yeṭṭef la poubelle baba, ad tt-iḍeqqer si ṭṭaq. Ad tt-iḍeqqer ɣer berra. Mbeɛd après, tacixet-nni, mi twala d acu i d-yura, amek akkagi i d-turiḍ annect-agi, tessawel-as i baba-s, dɣa yewweḍ-d baba-s, ini-as, acu akkagi? Ini-as, atan d acu yeḍran, mmi-k, acu d-yenna, acu yexdem. Dɣa ini-as i mmi-s-nni, acu ur d-as-d-tenniḍ awal-agi i ccixet-inek? Ini-as, a baba, anaɣ akka i txeddmeḍ? Ini-as, anaɣ a baba, akka i txeddmeḍ? Tettḍeqqireḍ-tent di berra, dɣa uriɣ-as-d amek i nxeddem. D ṣṣeḥ, yefka-yas, yeɛni, aqrur-agi yefka-yas-d, yeɛni, amedya i baba-s, ad yessusem. Nekkni, ad nṛebbi dderya-nneɣ, ad nesseḥfeḍ i wid i d-yettenkaren tura, i wakken ad ɣren, u ad fehmen, ur ttḍeqqiren ara. Même nekkni, ad sen-slemden s tikli-nneɣ. Kečč i yellan d ababat, kečč i ixeddmen, ama txeddmeḍ di les autorités, ama txeddmeḍ di lḥekkam, neɣ nekkni i yellan d iceɛbiwen, i wakken ad nexdem i lmenfaɛa n tmurt-nneɣ, i lmenfaɛa n wannuz i ɣ-d-yefka Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi yebɣa ad nanez zdat-s. Yyaw ad nanzet, yyaw ad neddaklet. S yis-neɣ, s yis-k, s yis-i, tamurt-agi ad tbeddel. S yis-i, s yis-k, ad nuɣal aṭas n lumuṛ ay ibeddlen. Ur qebbel ara ayen n dir. Ad nanez, u ad nwali lfakya di tudert-nneɣ. Bɣiɣ ad neddakel, ad nessuter s yisem n Lmasiḥ. A Sidi Ṛebbi, s yisem-ik ɛzizen, efk-aɣ ul-agi i wakken ad nanez zdat-k. Efk-aɣ ul-agi i wakken ad neqbel isem-ik daxel tudert-nneɣ. Efk-aɣ ul-agi i wakken ad nqader leqwanen di tmurt-nneɣ. Efk-aɣ ul-agi i wakken ur nettaker ara. Ama d wayen i d-sbedden di lḥekkam-nneɣ, ama di lqanun, i wakken ad nqader lqanun n ubrid. Ɛiwen-aɣ, ɛiwen a Baba Ṛebbi wid i d-isellen ur zmiren ara, neɣ sɛin ṭṭmeɛ di tudert-nsen. Ama d l'excès de vitesse, neɣ ama lqanun n ubrid ur ttqadaren ara, i leɛnaya-k sers-d afus-ik. Beddel a Baba Ṛebbi i wakken ad nqubel ayagi. A Baba Ṛebbi, ama les autorités i wakken ad xedmen axeddim-nsen. Axaṭer tesbeddeḍ-ten-id, numen d iqeddacen-inek daɣenni, numen a Baba Ṛebbi kečč ara iḥasben, numen a Baba Ṛebbi kečč ad d-isersen afus-ik ay ibeddlen ulawen di lewqat-agi, i wakken ad tbeddleḍ ulawen, i wakken ur ttaṭṭafen ara rrecwa, u ad xedmen axeddim-nsen akken tlaq. A Baba Ṛebbi, sers-d afus-ik s yisem-ik ɛzizen. A Baba Ṛebbi, yal yiwen ad yexdem, a Baba Ṛebbi, ayen i s-d-ittunefkan. Efk-aɣ a Baba Ṛebbi ul-agi i wakken ad nanez zdat-k. Efk ul-agi a Baba Ṛebbi wid i d-yettwalin, i d-yesmeḥsisen di lewqat-agi. Lehna a Baba Ṛebbi ad tekcem s ulawen, u lemqadra a Baba Ṛebbi ad tili i yisem-ik imqeddes, s yisem n Yasuɛ i k-d-nettẓalla, a Baba-tneɣ igenwan. Amin. Amin. Lehna d lferḥ ɣef tudert-nwen. Ṛebbi d Baba-tneɣ. Ad t-nqader, u neddu yid-s. Amin. Tqehreḍ daxel n wul-inek, iqerreḥ-ik, tettɛaceḍ tiswiɛin qerriḥen, yeɛni-as a Lmasiḥ, ass-d usiɣ-d ɣer ɣur-k, nekk i yeɛyan, nekk i ifeclen, teswiɛt-agi, bɣiɣ ad d-taseḍ ɣur-i, iyi-tbeddleḍ, xaṭer umneɣ.